Dwi'n meddwl bod o'n cymryd chydig o berson i gallu fod yn mynd o dan y ddaear. Yn meddyliol, dwi'n meddwl bod chi'n gorfod bod yn berson sy'n barod i barhau, really. So heddiw, da ni'n mynd o dan y ddaear yn Cwmorthin yn Blaenau Ffestiniog. Oedd Cwmorthin yn lle bobl yn mynd i mainio. So ar ôl blynyddoedd o blynyddoedd, mae jyst i creu twll mawr ac mae bobl fel fi fy hun wedi ffeindio fo i rywle fynd i gleimio a jyst cael hwyl a chwarae dan y ddaear. Da chi angen eich Wellingtons, da chi angen eich helmet, gola wrth gwrs, a'r harness efo'r pob dim sydd angen i fynd o gwmpas y ddaear. Os da chi'n mynd o dan y ddaear, mae o'n gallu bod yn rhywbeth da chi angen neud efo rhywun arall. Mae hynna jyst rhan diogelwch eich hunan. Be sy'n excitio fi yn mynd o dan ddaear ydy'r mynd mewn i'r unknown, really. Dwi wrth y modd neu beth fel, ti'n gwybod be ddoi ar draws. Os da chi'n edrych ar map tu allan, mae gennych chi'r wahanol features o dan y ddaear, mae wahanol, so bob dim rhywun fath, jyst bod na wahanol chambers neu wahanol ffyrdd. Yndi, so mae'n gallu bod reit challenging. Pryd ti'n cleimio tu allan, mae just very basic, ond o dan ddaear mae bob dim yn hollol wahanol. Mae goleuadau'n bwysig iawn, oes 'na math o golau dan y ddaear. Mae'n bwysig uffernol gadael rhywun wybod faint hir ydych chi'n mynd i fod o dan ddaear. Mae'r teimlad yn mynd o dan ddaear, mae yna just buzz mawr iddo, mae'r adrenaline yn pwmpio a, ie, dwi'm yn gwybod beth ti'n mynd i wneud heddiw, mae just yn ffantastig y deimlad. Yn gorfforol, ydych chi angen bod yn berson reit ffit. Ydych chi'n mynd symud o chamber i chamber a descendio lawr i'r maen. So mae hynna'n gallu golygu fyddech chi'n abseilio, trafersio, cleimio. So mae angen bod yn gorfforol i wneud bob dim o dan y ddaear. Yn meddyliol, dwi'n meddwl bod chi'n gorfod bod yn berson sy'n barod i barhau, really, because unwaith da chi'n di mewn ac descendio i lawr, di o mor hawdd dod yn ôl i fyny. Bob tro dwi'n teimlo dwi'n gorfod pwsio i'n limit, dwi jyst yn cadw fo yn gry yn 'y mhen. Hyn dwi'n licio neud, hyn di'r buzz dwi ar ôl, so just dos amdani.